วัสดีครับทุกท่านผมชื่อนายพิรเชษฐ์มาดีชื่อเล่นชื่อเชษฐ์หรือที่หลายๆท่านรู้จักกันในนามของอาจารย์เชษฐ์ผมมีตำแหน่งและหน้าที่เป็น Instructor of SolidWorks หรืออาจารย์ผู้สอนการใช้งานโปรแกรม SolidWorks วันนี้ผมมีคอร์สในการเรียนมาแนะนำและจะเป็นคอร์สเกี่ยวกับเรื่องอะไรนั้นรบกวนทุกท่านติดตามชมได้เลยนะครับ Trust anyone. What? Don't trust. Stay strong. Don't go wrong. Think twice. Think twice. I take it slow. I am low. Is the way of your life. Fight for your day, for your faith, and shout. Don't trust, stay strong, don't go wrong. Think twice, think twice. I take it slow, I am low. Is the way of your life. Fight for your day, for your faith, and shout, yeah, yeah. There's not a single day that passes without you on my mind. Not even 1 minute can
cold.